Hombankan ikan. Hombankan daun pisang. Hombankan sagu lagi, Wak. Hombankan air asam lagi, Wak. Dan di sini kita tengok ikan belanak bakar kita sudah masak. Gila. Menyala, Wak. Linyang, Wak. Hombankan ikan ni, Wak. Mantap tu lah, Wak. Air belanak salai ni. Lagi lah. Tangkup lawan sagu, cecah air asam. Ui, Mak. Lah, terbatuk-batuk aku, Wak. Gila, Wak. Menyala, Wak.